والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. في البداية بنشكر أساتذتنا الأستاذ دكتور طارق صفوت، الأستاذ دكتور أشرف حاتم، الأستاذ دكتور أحمد الحلفاوي، الأستاذ دكتور مصطفى الشاذلي على دعوتنا للمؤتمر، وبنهنيهم بنجاح المؤتمر. وفعلا مؤتمر بيعتبر المؤتمرات المتميزة جدا في مصر وبنستمتع جدا بها كل سنة. هنقدم بقى الدكتور طارق، عايزين ما نزعلش. ايوه هنقدم فيرست سبيكر. لا قبل بس الفيرست سبيكر دكتور ابصد بس يعني ماشي، انا مبلغ بس ان في ورق معايا يعني ده من اللجنه العليا لزراعه الاعضاء، وصيه بالتبرع بعد الاعضاء بعد عمر طويل ان شاء الله، بحيث ان هو قصدي اللانج ترانسبلانتيشنز قبل كده يعني مش هيبقى بيفد واي ومش هيبقى يعني established وننقذ حياة ناس تانية إلا بالتبرع بعد الوفاة يعني إن شاء الله بعد عمر طويل بإذن الله. فدي وصية بالتبرع بالأعضاء وجاية من وزارة الصحة واللجنة العليا لزراعة الأعضاء، بحيث إن اللي يحب إن هو يتبرع بالأعضاء بعد عمر طويل إن شاء الله يعني يمضي عليها، وهي هتبقى موجودة معانا ان شاء الله. اي حد عايز يقول لي بس وياخد ويمضي عليها، وكمان يعني هيبقى في حد من وزاره الصحه مسؤول العلاج الحر هيمضي عليها قصاده ان شاء الله. بس يبقى متبرع من غير مدخن اهم حاجه عشان بدل الهارم ريدكشن والحاجات دي يبقى غير مدخن. ان شاء الله نستمتع بالجلسه يا جماعه، جلسه من اهم الجلسات في رايي. اللانج ترانسبلانتيشن ايفولفنج دلوقتي، وفي وحده اتفتحت في كليه الطب جامعه عين شمس، واحنا سعداء جدا طبعا بيها لان انا برضو خريج جامعه عين شمس. اول فيرست سبيكر الاستاذ دكتور احمد مصطفى هيكلمنا على اللانج ترانسبلانتيشن بروجرام ان ايجيبت. اتفضل يا دكتوره. بس لو حد عايز يتبرع وهو مدخن مفيش مشاكل مش هنقول لا. ينفع يا دكتور ياسر ولا ما ينفعش؟ مفيش مشكله يعني. كل الاعضاء مش السلام عليكم. انا دكتور احمد. انا سعيد جدا بوجودي وسط حضراتكم النهارده، دكتور طارق صفوت والبورد كله. اعتقد الزملاء في عين شمس اصبحوا يعني عارفين ان احنا عملنا ميرج كده ما بين جراحه الصدر والصدر، واصبحنا تحت بريشر واحد وعندنا هدف واحد اليومين دول. ف يعني انا مبسوط جدا بالقصه دي، يمكن بدأناها من 4 سنين وان شاء الله it's about to start، وربنا يسهل وتبقى start كويسه وتفتح الباب لحاجات كتير. تكمله لكلام حضرتك، هو الليفينج دونر لانج ترانسبلانت it's a very complex procedure، هي معموله للكريتيكالي ill patients. انما احنا كلنا عايزين، احنا جهه تنفيذيه، احنا جهه تشريعيه ولا جهه دينيه. فالمشرعين والجهات الدينيه اقروا في حتت كتيره من العالم الكادافيريك لانج ترانسبلانت. السعوديه بقى لها يمكن 28 30 سنه بتشتغل، الخليج كله بيشتغل، ايران بتشتغل، تركيا بتشتغل، ف يعني اسرائيل بتشتغل، كل الدول الاوروبيه والامريكيه بتشتغل. فناقص احنا، واعتقد هي هتبقى مشكله اكثر، هي مشكله سوسايتي اكتر ما هي مشكله في انتظار ان حد يدينا التصريح دينيا او تشريعيا يعني. احنا في عين شمس University we have a huge number of patients، يمكن 1 million per year، 150,000 inpatients per year, 4,000 beds, 3 hospitals, upgrading existing hospitals. دلوقتي بنعمل مدينة عين شمس الطبية، adding new hospitals, subspecialties. We're currently يعني modernizing the services. في a lot of administrative work, a lot of reform. الليفينج دونر ليفر ترانسبلانت في عين شمس، هم الزملاء بدأوا معانا يمكن من بقى لهم 20 سنة. It started with Kyoto University Hospital 20 years ago.
and now طبعا بالشراكه مع جامعه القاهره انما now service يعني the living donor liver transplant service is running in many centers built anesthesia and ICU teams very well trained in each center وهم عملوا احتفاليه السنه اللي فاتت عدوا ال 1500 patient. احنا بدأنا الموضوع يعني كجراحة the hard way. يعني احنا عندنا all of our surgeons في عين شمس University Department had a European extensive European experience. عندنا established an adult and pediatric referral center for complex airway. عندنا يعني معدين ال 600 حالة trachea resection أو laryngotracheal reconstruction. عندنا redo surgeries oncology trauma ودخلنا الفات surgery. وطبعا عندنا من التيم بتاعنا available transport experience in كيم فيصل HGP في فرنسا كيوتو في اليابان. Actually قانون طلع من 2010 والمادة 8 يجوز لضرورة تقضية محافظة على حياة إنسان حي أو علاجه من مريض جسيم أو استكمال نقص حيوي بالجسد أن يزرع فيه عضو أو جزء من عضو أو نسيج من جسد إنسان ميت. فأوريدي كادافيريك إز أوت خلاص اللو بتاع كادافيريك إز أوت بس طبعا لسه ما اتطبقش واللائحة التنفيذية أعتقد موجودة وممضية بس كل الكلام ده لسه ما اتطبقش. المشكلة في السوسايتي population احنا عندنا 110 مليون without lung transplant services. طبعا الموضوع بقى very fulminant مع الكوفيد كرايسيس. احنا بنينا البيراميدز as tombs used mummification the past to preserve the dead. Now السوسايتي كله is resisting the current idea of cadaveric organ donation. فما كانش قدامنا إلا نبتدي living donor liver transplantation. The literature of the living donor liver transplantation, liver lung transplantation came out from Japan. هم عندهم نفس ال cultural concepts و يعني الوضع عندهم من 20 سنة كان ما فيش cadaveric خالص وبدأوا بالliving donor lung transplant. الفكرة ان احنا بناخد الرايت لور لوب left lower lobe from two donors وبنعمل bilateral pneumonectomies and re-implant ال two lower lobes into the recipient. The winner of the 2014 ESTS Brompton Prize, living donor lung transplantation, provides similar survival to cadaveric lung transplantation even for very ill patients. كل الليترشر طالع من عند كيوتو بروفيسور هيروشي ديت. هو جاي الاسبوع الجاي ان شاء الله القاهره وهيتشيك البروجرام وممكن يبارتيسيبيت ان شاء الله. كان عندنا challenges كتيره أولها إن الanalysis of the United Network of Organ Sharing database reveals that the failure rate of new programs exceeds 40% all over the world. فإحنا ما كناش عايزين نبقى مش عايزين نبقى من 40% دول. mandatory objectives to sustain the program, to define quality measures, and to carefully plan for the institutional proficiency. الميديكس nursing supporting staff administration. والحقيقه كل الكلام ده كان في الاول عندنا في منتهى الصعوبه لان كل واحد كان شغال في الايلاند بتاعه انما يعني الاوبجكتيف عمالين شغالين فيه بقى لنا 4 سنين persistently. الحقيقه الجامعه كلها دلوقتي في ظهرنا الحمد لله. First volume matters. احنا ما عندناش اي ريجستري اعتقد او to my knowledge يعني ما عندناش اي ريجستري للريسبيراتوري العدد بتاع الريسبيراتوري failure patients who need transplant. فالترانسبلانت program must maintain a minimum yearly volumes for several reasons. لازم عشان to keep it running we have to proper link between the frequency and competency. لو احنا هنشتغل حالة واحدة في السنة غير لما نشتغل 20 حالة في السنة يبقى الاكسبيرينس هتبقى very low rising يعني.
and persistently raising a fund. والكلام ده كله موجود في العالم، كلها عمليه مكلفه جدا. البانكس بتخش فيها، الشاريتي، جوفرمنت، ممكن تجاب الفيز من training from other universities. وحتى هنا مركز مجدي يعقوب لما بيجي يتكلم دايما بيتكلم بالارقام. recipient volumes، recruitment، لازم تبتدي الامور من اسم او من البلمونولوجي ميديسن، institutional programs in interstitial lung diseases, cystic fibrosis, COPD, pulmonary hypertension. في collaborative relationships with referring physicians لوحدة our regional transplant committee, raising the issue زي ما احنا عاملينه دلوقتي in different regional meetings. والظهور في الماس ميديا. اول حاله هناك كانت بنت صغيره احنا كنا شفناها، بنت داين خالص، اول لما طلعت دخلت في سباقات ماراثون وبتكملها حياتها طبيعي تماما. فده قلب السوسايتي الياباني، ويعني many rushed to donate later. Recipient selection, we have the general guidance regarding suitability for recipient characteristics. We have the extended criteria لسه بدري عليها، لو على ECMO, mechanical ventilation، البي ام اي بتاعه عالي او واطي، والcost benefit inclusion of الجروب الثاني. الدونر فوليومز في الليفنج دونر لانج ترانسبلانت it is an elective procedure، فالالوكيشن بيبقى abolished. الاي بي او سيستم واللانج الوكيشن سكور ده بيبقى اكتر في الكادافيريك لانج ترانسبلانت، ولكن من ضمن الكرايتيريا من او في الكادافيريك لانج ترانسبلانت ان 10 to 20% only of the potential lungs are used. الاكستندد دونر كرايتيريا اللي احنا بنقول عليها دي محتاجه ان احنا نكون وكيكد اون البروجرام، ومحتاجه اجهزه معينه الاكس فيفو اللي هو بيريموديل اللانج اللي ممكن تبقى من اكستندد دونر ويخليها سيوتبل فور ترانسبلانت. انا طبعا مش هخوض في الانديكيشنز اوف لانج ترانسبلانت، حضراتكم يعني اقدر مني في تحديد هذه المشكله. انما we have a general eligibility criteria، يمكن دكتور ياسر وراي هيشرحها. هجump to the contraindications. The inability to cooperate or comply, untreatable advanced dysfunction of another major organ, heart failure, kidney failure, active malignancy آخر 5 سنين, bone marrow failure, HIV, liver cirrhosis أو chronic hepatitis. من ضمن الحاجات في الجنرال كرايتيريا اللي لازم تتحقق في الترانسبلانتيشن abstinence from smoking أكتر من 6 months، ودي مشكلة بنواجهها كتير قوي في الفترة دي. Ideal donor from 20 to 60, ABO compatible, no history of significant lung disease بالCT, relatives with ممكن الفيرست ممكن السكند على حسب ما القانون هيطلع او انما لغايه دلوقتي we're accepting even relatives from the 4th degree. Limited cumulative cigarette smoking, no active smoking, clear lung fields, arterial oxygen more than 80 millimeter Hg, ما عندوش ابسيلاتور ثوراكوتومي او عمليات على نفس الناحيه هيتاخد منها الجرافت. larger donor for the right side and the lesser donor is for the left side. هنقول الكلام ده قدام. لما نيجي نحضر العين احنا السايز مس ماتشنج او سايز ماتشنج مهم قوي عندنا. الرايت لور لوب عندنا متكونه من 5 segments، left lower lobe 4 segments، دول اللي احنا بناخدهم، دول الجرافتس. and thus the whole lungs are of the 19 segments. احنا بنقيس total force vital capacity of the two grafts must be equal to the measurement of the force vital capacity of the right donor multiplied by 5 over 19 اللي هو right lower lobe plus measured force vital capacity of the left donor multiplied by 4 over 19 اللي هي left lower lobe. لازم force vital capacity of the two grafts must be equal to 50% of the predicted force vital capacity of the recipient. الكلام ده طبعا كله بيظهر في pulmonary functions. التشيك ليست
almost every single يعني investigation بيتعمل للعيان دوت الconsultations from all the departments. احنا العيان ده يعني بيبقى very very well investigated up to review of immunizations, pulmonary testing based on immunological data, psychological assessments and so on. حاجة تانية بتميز بيها الليفينج دونر ان احنا بنعمل anatomical imaging للعيان دوت. هي دي صورة لليفت دونر. البالمونري ارتري هو باللون الازرق والدوتد يلو لاين ده مكان ما هنقطع. احنا we must have zero surprises intraoperative. فاحنا شايفين ان ال A6 artery ده اللي هو يعني sorry مش شغال يمكن. انما الاناتومي of the pulmonary artery, pulmonary veins and the tracheobronchial tree must very well must be mapped تماما قبل العملية. الvolumetric study is used to evaluate oversized grafts. CD 3D volumetry is performed both for the donor and the recipient. CT images are obtaining. اتفضل في حاجة؟ لو في بس اوكي. لا ماشي اوكي. هو البوينتر بس. اوكي شكرا. Sorry for the interruption. CT images are obtained using a multi-CT scanner software during a single respiratory pause. A wide range of volumes ratios between the donor's lower lobe graft and the corresponding recipient's chest cavity. احنا لا بنحب الاندرسايز جرافتس هتعمل لنا مشاكل في العيانين في الريسيبيانت ولا الاوفرسايز جرافتس. عندنا threshold of the volume ratio appears to be 200% based on the 3D CT size matching. اللي في النص ده الفوليوم بتاع الريسيبيانت 1.5 لتر. لو اخذنا رايت لور لوب من الدونر 1.6 لتر دي it appears to be like 110% more في السايز. It's acceptable. في الليفت it's 1.15 liter. The left lung جاي لها left lower lobe 0.7 liter, which is also accepted, which is up to 60% of the volume of the left lung. عندنا في عين شمس لازم بدأنا نعمل patient identification في registry, special clinics, pediatric respiratory unit, awareness, national referral. عاملين احنا MDM transplant clinic. اول لما بنشوف العيان eligible بنحوله على الكارديولوجي labs, الethical committee, psychiatry, radiology. هيبقى عندنا 2 donors 1 recipient. عندنا لازم يبقى 3 simultaneous operative rooms using the central ECMO. الريسيبيانت بيطلع على isolation غالبا بيقعد من 2 weeks ل 1 month في رعاية with a possible veno-venous ECMO. ولما في الرعاية بيتابع بالchest medicine, الاي سي يو, النيوتريشن, راديولوجي. التو دونرز بيقضوا 1 night stay في الاي سي يو وبعد كده بيطلعوا surgical ward and they be discharged and followed up in the transplant clinic. احنا مش بنقول لا chest ولا surgery, احنا بنقول transplant clinic خلاص. اضطرينا نروح لجابان الماسترز اوف living donor lung transplant. كانوا في اوكاياما وبعدين انتقل النشاط لكيوتو. ده كان اول ايميل جالنا في عين شمس في شهر اكتوبر 2018 بالموافقه على استضافتنا هناك.
في كيوتو احنا راجل طبعا كان very rigid و very apprehensive في الاول لما استقبلنا. طبعا احنا كان عندنا هيستوري لمحاوله من 15 سنه كده ما كانش فيها استعداد لها كويس، وهم كانوا عارفين الكلام ده كويس، وعلى اثر يعني احنا كان استقبالنا صعب هناك شويه. وبعدين كل ديبارتمنت عمل برزنتيشن، والحقيقه بعد 3 شهور راجل كان very cooperative. توفر لنا هناك an excellent convenient workspace. احنا حضرنا most transplantation meetings وكانوا بيبقوا translated. We had the access to the lung transplant video library, up to all the transplantation activities, من research publications, bronchoscopic interventions, interoperative attendance, a resume of the transplant meetings, a revision of the transplant morbidity and mortality للجابانيز نفسهم along 150 cases. Involved in frequent MDMs, we had a daily twice meetings of the whole department, pre and post-transplant meetings, thoracic and oncology meetings, such as department radiology and surgery pathology meetings, and inpatient morning rounds. الراديولوجي الحقيقه والاي سي يو والانستيزيا كان معانا تيم من جراحين وتشست ميديسن وراديولوجي واي سي يو وانستيزيا. They had a full acquaintance of the 3D reconstruction software. We have acquired the anesthesia protocol, including the ECMO protocol and the interoperative advanced monitoring using the INVOS, الاي سي يو الاميونوسبريشن بروتوكول. عملنا بقى الليست بالريكوايرمنتس بتاعتها، سواء كانت دراجز ديسبوزبلز equipment، كل ده رجعنا بيه على مصر. طبعا البلمونولوجي had very active program هناك, attending daily activities of the pulmonology department, OPC, lists of fiber optic bronchoscopy, recognition of the medical registry of the patients with respiratory disorders, especially potential patients for lung transplant, obtaining the respiratory lung transplant protocol. وده مختلف تماما عن الكادافيريك بروتوكول على فكرة. Viewing and discussing the Kyoto Hospital guidelines regarding the different respiratory disease. برضو كان عندنا، أنا آسف هنطول يمكن 5 دقائق أو 7 دقائق زيادة، عندنا coalition مع كينج فيصل، مستشفى الملك فيصل في الرياض في السعودية. بعتنا فريق تاني مع زميلنا دكتور محمد حسين هناك، متكون من بيدياتريك، بالمونولوجي، اي سي يو، انتنسيف كير، باثولوجي. الحقيقه قعدوا هناك فتره طويله و they were exposed to the cadaveric lung transplant program and pre and post management of transplanted patients. full support دون الحقيقه full support in the surgical and medical aspect for the first year starting the program. يمكن أولها ظهر لما جبنا النيتريك أوكسايد، وحد من الخبراء هناك جالنا وتشيكت the system وتشيكت its compatibility معانا، وتوصيلات النيتريك أوكسايد على الفنتليتور في الرعاية والفنتليتور في العمليات. وإن شاء الله يعني في later collaboration لما نبتدي إن شاء الله. thus عين شمس بعتت السبيشاليستس دي في سعودي أرابيا، جابان، في باثولوجيست راح تشاينا، في انتنسيفست راح يونايتد ستيتس، واكمو تيم راح ايطاليا. Performing the bilateral living donor lung transplant requires a lot of manpower, 3 surgical teams and a back table team, actually 4. And thus 3 surgical teams communicate closely في نفس الوقت to identify appropriate timing for graft extraction علشان نقلل ischemic time. To minimize the graft ischemic time, we usually bring الريسيبيانت بينزل مثلا 9 الصبح، بينزل مع الدونر الرايت دونر، والريسيبيانت الشمال بينزل، الدونر الشمال بينزل بعديهم بنص ساعة في أوضة العمليات الثالثة. أنا مش هشرح ده، مش هيبقى مجالنا اللي هو الدونر لوباكتومي أو الريسيبيانت، انما انا عايز ابقى يعني
هيت بس النقطه دي، الاكمو او ESSB الاكس كوربوريال لايف سبورت سيستم، اللي هو المفروض يبتدي من عند الشست، من عند ICU. It provides in several configurations it supports or replaces a cardiorespiratory function. The veno-venous ECMO, the main objective is to maintain a systemic oxygenation while the heart is good and functioning كويس. انما الفينو arterial ECMO ده مش بيبقى حديثنا دلوقتي، هو الكولابوريشن اكتر مع الكارديولوجي. البيزك ECMO circuit consists of a blood pump oxygenator connected by conduit للعيان. الجول is to provide a bridge either to healing of natural organs زي ما كان بيحصل في الكوفيد، او الكومباتبل او ان احنا باي تايم sustaining an adequate tissue perfusion. وده اللي هيبقى ليتر ان شاء الله في الكادافيريك، بنلاقي عيانين على اكمو محطوطين في الرعايات مستنيين الكادافيريك، ودول اللي بيبقوا في اللانج الوكيشن سيستم اللي المفروض هيتعمل هنا في مصر، هم دول هيبقوا احق ناس بالجرافت اللي هيجي له. هي الاكمو كانيوليشن ستراتيجيز، انا هجمب لاخر نقطه، الايزوليتد ريسبيراتوري فيلير veno-venous ECMO configuration while using a dual lumen cannula اللي هي DLC is preferred to facilitate ambulation. احنا الانبوت والاوتبوت بيبقى عن طريق الجاجولار فين، ويتاخد الدرينج من الجاجولر يلف على المكنه، يبقى يخش على اوكسجينيتور، يبقى بامب تاني through the jugular vein in another lumen في the same cannula facing the tricuspid valve، وبيضخ الدم. يعني الساتوريشن في العينين دول لو طلع ل 92 يبقى بيرفكت، وتبقى الاكمو cannulation is successful. دي اسمها الافالون كانيولا. آخر نقطة في الأكمو، the results suggest a trend towards improving short to medium term post-transplant outcomes in ECMO-bridged patients, especially at higher volume and more experienced ECLS centers. هو احنا مش شرط نشتري 20 ECMO في الجمهورية، هو سنتر أو 2 أو 3 بيبقوا very experienced in the ECMO أحسن بكتير خالص ما نوزع المجهود دوت ونقلل الإكسبيرينس. The early consideration of ECMO in the management algorithm of these decompensated patients appears to result in more favorable outcomes. يعني once إن إحنا فكرنا في الإكمو we go for ECMO. البوست اوبراتيف مانجمنت، العيانين بيبقى kept intubated 3 days، بيبقى البريشر ليميتد فنتيليشن، فايبر اوبتيك برونكوسكوبي بيتعمل كل 12 ساعه، بيتشيك البرونكيال انستموزس وبيكلير اوت سكريشنز، التريبل دراج ثيرابي، الاميونوسبريشن. الميثايل برينيزولون is administered intravenously during the first 3 days. All other immunosuppressants are given via the nasal tube inserted in the proximal jejunum. ما بناخدش transbronchial biopsy. Rejection is a clinical يعني is a clinical program، بتبقى يعني diagnosed clinically، خلاص ما حدش بياخد الترانسبرونكيال lung biopsy في اغلبيه السنترز. الاكيوت rejection can be judged on the basics of a careful monitoring. اليونيك في اللانج فوليوم لانج ترانسبلانت ان الريجكشن بيبقى يونيلاترال، ان احنا بنبقى واخدين من 2 donors مش من single donor. And when acute rejection is suspected, a bolus of methylprednisolone 500 milligram is administered, and this will be sufficient. عين شمس preparations كانت ان احنا الحمد لله we have the support of the High Ministry of Education والMinistry of Health. قدرنا نعمل رينوفيشن لبيلدينج دي اللي هو الهوستنج السي تي اس الكارديوثوراسيك ديبارتمنت والتشست ديبارتمنت، رينوفيشن اوف اي سي يو اي كلها، رينوفيشن اوف جناح العمليات الاوبريشن سويت كله اتغير، الرينوفيشن اوف ذا ترانسبلانت يونت. احنا هنقعد في وحده زراعه الاعضاء مش في وحده الصدر ولا في وحده الجراحه. بري ترانسبلانت كلينيك از اوفيشلي اوبريشن، خلاص كل 2 و4 عندنا في عين شمس التخصصي.
طبعا بقى الايكويبمنت، جبنا الاكمو، جبنا بدانا نستخدم الاكمو علشان التيم يبقى ماشي عندنا في الاكاديميه في الثوراسيك سيرجري العاديه. انترا اوبراتيف ادفانس مونيتورنج زي الانفوس زي التي اي. جبنا البيرفيدكس اللي هو لانج بريزرفاتيف، الاكوزيشن اوف نيتريك اوكسايد اللي هو البالمونري فازوليتور، اكوزيشن اوف 3 دي فوليومتري سوفت وير اللي بيستخدمه الراديولوجي في الفوليومتري ستاديز. دول الناس بتوع الاكاهال الجماين كرانكن هاوس، دول بتوع فيينا، انا ليا بيهم تايز قويه يعني. هم عملوا بعد يعني رحله ل ترانسبلانت بيشنتس مع دكاترتهم، والحقيقه في ناس من الترانسبلانت بيشنتس وصلت السمت في حين الدكاتره ما عرفوش يوصلوا، وده يعني كان احسن دعايه لللانج ترانسبلانت. برضو الناس ده واحد عامل عمليه لسه ما طلعش من المستشفى 1 month بعد الترانسبلانت و 1 year diving after the transplantation. Thank you. انا اسف للتطويل، انا اسف. شكرا جزيلا استاذ دكتور احمد على الاليجانت توك. ان شاء الله تبقى بدايه ل ترانسبلانت جيرني للعيانين. اعتقد يعني هيبقى فروتفول ان شاء الله، يدي نيو هوب. الانديكيشنز بقى اعتقد الاستاذ الدكتور ياسر مصطفى هيكلمنا على انديكيشنز اوف لانج ترانسبلانتيشن. وينفع ناخد من السموكرز ولا لا يا دكتور ياسر؟ ولا الهارم ريدكشن خلاص؟ احنا بنحيي اي متبرع. اي متبرع ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بشكر حضراتكم وبشكر الحضور وبشكر يعني اخي وزميلي الفارس صاحب الفكره او المقدام، يعني الفكره موجوده من زمان، الدكتور احمد مصطفى الحقيقه والفريق بتاعه. احنا كبالمونولوجيست يهمنا نعرف مين العيان اللي هيحتاج يزرع وايه الكرايتيريا علشان نبعت العيانين دول. انا همر سريعا كده، في حاجات كتير قوي غطاها الدكتور احمد، انا مش هرجع لها تاني. طبعا احنا الانديكيشنز الشهيره عندنا مجموعه من الديزيزز. الاوبستراكتيف لانج ديزيز طبعا اهمهم السي او بي دي، بس طبعا معظم عيانين السي او بي دي بتوعنا بيبقوا اولد ايج. انا بنتكلم على السي او بي دي اللي في الميدل ايج كده عشان اختيار السن مهم. الريستريكتيف لانج ديزيز ودول اكتر عيانين لانهم بيبقوا صغيرين، زي الاي بي اف، كل انواع اليو اي بي والنون سبيسيفيك انترستيشن نيمونايتس اللي هم مش بيرسبوند للعلاج. سيبتيك لانج ديزيز زي البايلاترال برونكيكتس والسيستيك فايبروز، ودول اكتر مع زمايلنا من اسم الاطفال. والبلمونري فاسكولار ديزيز مقسمينهم برايمري بالمونري هايبرتنشن والايزنمنجر سيندروم. انا عدي بسرعه كده عليهم نشوف كل واحد امتى ابعته او امتى افكر انه يعمل لانج ترانسبلانتيشن. في سكورنج سيستم مثلا في السي او بي دي بنعتمد على البود اندكس، يكون العيان ده بود اندكس بتاعه مور ذان 5 اتليست one of the following، ومعاه واحده من دول. اف اي في 1 اقل من 25% من البريدكتد، البي اي سي او 2 اكتر من 55 ملم ميركوري، elevated pulmonary artery pressure، either الدلكو less than 20% او عنده homogeneous emphysema. البود سكور بيعتمد على الكرايتيريا اللي حضراتكم عارفينها، وبندي سكور من 0 ل 3، وهو ده البود لما يبقى السكور 5 او اكتر بنفكر في كده. الاي بي اف امتى ابعتهم؟ انيشيالي كل عيانين الاي بي اف اللي هم انترستيشن بلمونري فايبروزز يو اي بي باترن اللي هو الايديوباثيك اللي عارفين احنا ان البروجنوز بتاعه وحش، اول ما يتشخص لازم يتحط على الليسته، لانه ساعات بيحصل لهم رابيد ديتيريوريشن، اكزاسربيشن، بيجي لهم بالمونري امبوليزم، بيجي لهم كومبليكيشنز بتسرع من الديتيريوريشن، فيبقوا محطوطين على الليسته عشان يبقوا جاهزين. تمام. لكن الانديكيشنز في اللي اوريدي موجود دلوقتي اللي هو عنده بيرزيستنت سكور نيويورك سكور بتاع الديسنيا 3 أو 4، او البيشنت اللي عنده باثولوجيكال او راديولوجيكال ايفيدنس اوف يو اي بي اند اس اي بي اند اني اوف ذا فولوينج. دي ال سي او بدا ينزل تحت ال 39 او حصل 10% ديكريس في الفيتال كاباسيتي خلال ال6 شهور اللي فاتوا دول. السيستيك فايبروزز لو الاف اي في 1 اقل من 30%، لو في انكريز فريكونسي اوف اكزاسربيشن او انكريز يوز اوف انتي بايوتكس، ريفراكتوري اند ريكارنت نيوموثوركس، ابتدى يبقى عندهم بالمونري هايبرتنشن، ابتدى يبقى البي اي او 2 بتاعهم اقل من 50 او البي سي او 2 بتاعهم بقى اكتر من 50.
البرايمري بالمونري هايبرتنشن بنقسمهم without congenital heart disease with congenital heart disease اللي هم بيبتدي يجي لهم ايزنمنجر سندروم. without congenital heart disease لو ابتدوا يبقوا symptomatic و progressive disease despite optimal medical treatment for 3 months او في فيلنج للثيرابي وذ سبيسيفيك فازودايليتور زي الاوبيبروستينول او اي حاجه ايكويفالنت ليه حسب الافيلابيلتي بقى، احنا مش عندنا كل حاجه متاحه. الكاردياك اندكس بتاعهم بدا يقل عن 2 لتر بير مينيت بير سكوير متر، او ابتدى الرايت اتريال بريشر يعلى عن 15، او البلمونري ارتري بريشر المين يعلى عن 55. دول المجموعه اللي هي without congenital heart disease. with congenital heart disease اللي هم الايزنمنجر طبعا دول يفضل لهم الهارت لانج ترانسبلانت، وبنبدا نفكر لو ده افيلابل يعني ان احنا نعمل لهم تريتمنت او انتنسيف تريتمنت الحقيقه بفازو دايليتور قبل ما نفكر ان احنا نبعتهم فور لانج ترانسبلانت لو مش افيلابل اللانج هارت ترانسبلانت. الكونترا انديكيشن في ابسوليوت كونترا انديكيشن، العين دول يكون عندهم مالجنسي خلال السنتين اللي فاتوا، نون كيورابل كرونيك ديزيز ذا ليفر هارت هيباتايتس مثلا رينال HIV او untreatable advanced dysfunction of another major organ system. العيان currently smoking دلوقتي current بيدخن يعني هو IPF وبيتنقل على عينه وريسبيراتوري فيلير وبيدخن، شيل اكسجين ياخد نفس ويحط اكسجين تاني. poor nutritional status, poor rehab potential, significant psychological problems, substance abuse بيabuse اي حاجه، history of medical non-compliance او عنده active TB. الايج الكلاسيك او الايديال الايج كات اوف 55 years for heart lung، 60 years for bilateral lung transplant و 65 for unilateral lung transplant. طبعا الفنتيليتور dependence prolonged wait while the patient is on mechanical ventilation may lead to various complications، دول بيبقوا البروجنوز فيهم اوحش. psychological issues كثيره منها الدبريشن والانكزايتي دي كلها relative contraindication. decrease body weight، احنا بنحسن لهم الويت قبل ما العيان اللي احنا بنحضره زاد حوالي 6 كيلو جرامز في فتره الريهاب بتاعته كانت حوالي شهر او 5 أسابيع، او morbid obesity او extra pulmonary organ dysfunction. الدونر سيلكشن بقى والدونر ايشوز والحاجات دي كلها غطاها الدكتور احمد، وعشان بس احنا شورت في تايم ان شاء الله يا رب اكون وصلت بس المثل. شكرا لحضرتك. Thank you Professor ياسر مصطفى for your يعني comprehensive lecture والسريع والمفيد. دلوقتي الليكشر الجايه مستر استراتيكوس موجود ولا مش موجود؟ اونلاين يعني لايف ولا متسجله؟ لايف تمام. طيب خلاص. It is my pleasure to introduce Professor Geriko Stratakos, Professor of Associated Professor of Pulmonary Medicine and Head of Intervention Pulmonology, Greece. He will speak about an anastomotic complication after lung transplantation. معانا يا جماعه Professor Stratakos. You hear me? Hear you at the moment. Can you hear me now? Yes, you can start, Professor. Okay, thank you very much. I don't know if you can see my presentation, and I will do some share screening moment. Okay. All right. Okay. Now, I guess you can see now my presentation. Is that right? Yes. Yes. Okay. So first of all, I would like to say hello to everyone and express my gratitude for this invitation and my sorrow for not being able to travel to Cairo and be with you today as it was initially planned. But I'll try in the next 15-20 minutes to describe
the main data on the bronchial anastomosis problems and complications after lung transplants and their management. First of all, transplantation started in the early 60s. You know that James Hardy was the first one to attempt lung transplantation. And from the very beginning, airway complications were the main problems that were encountered after lung transplantation. And these were necrosis and dehiscence, which raised morbidity and mortality in those patients who survived the first 2 weeks. Since then, the problem remains, and it still is the main limiting factor for lung transplantation survival. 20 years after the beginning in 1963, 38 transplants were performed by 26 different surgical teams, and more than 80% of these patients failed to survive the 18th day post-operation, with the primary obstacle being poor healing of the airway anastomosis. So it was in 1983 in Toronto by Joel Cooper, who was first to attempt a successful lung transplantation. It was a patient 45 in their experience, and this patient was treated with cyclosporine and azathioprine for immunosuppression. Initially did not receive steroids in order to minimize the risk of airway complications and dehiscence. However, he finally needed steroids because he developed two episodes of acute rejection, and he was lucky enough to survive for more than 6 years. So that was the first successful lung transplantation in humans. Let's go back to the anatomy to see why airways are so delicate and so problematic after lung transplantation. The proximal mainstem bronchi receive their primary blood supply, as we all know, from bronchial arteries, which is in the systematic circulation. And they have only a small contribution from the pulmonary circulation via retrograde collaterals. During transplantations, most surgeons do not routinely perform bronchial artery recanalization or revascularization in order to avoid risk of bleeding, additional time, and difficult dissection. So the transplanted lung, the bronchi, and the anastomotic area are completely dependent on the retrograde blood flow from the pulmonary circulation. However, the anastomosis and distal airways are at risk of ischemia until rearterialization. So until the arteries are forming again in the recipient bronchial arteries, which happens in the first 2 weeks. The main carina and both proximal mainstem bronchi also take some blood from coronary collaterals, and that's the explanation why we rarely find the central airway and the carina ischemias. However, we can see more problems with the peripheral bronchi. The incidence of these complications varies largely, but it has been measured to be something like 15 to 20%, and I think that most authors agree in this estimation. Airway complications in heart-lung recipients is, however, lower because the operation is less traumatic. The preferred surgical technique nowadays at most institutions is an end-to-end anastomosis without tissue wrap, with the anastomosis performed as close as possible to the secondary carina. And the risk factors for developing of complications in the central airways have to do with donor and recipient characteristics, surgical technique, the infections which might occur during the post-op period, the medications which are delivered, the immunosuppressants, and of course, the overall management in the post-operative period. Now, there are several ways to grade and describe the airway complications after transplantation, and this is the international system of grading, of stratifying the complications, and you see that there are 4 main parameters: ischemia, necrosis, dehiscence, stenosis, and malacia, which are apparent in the post-op period in the airways. And these are further described by location and extent of the disease. So if you have ischemia necrosis in the perianastomotic area, it is in 1A. And if this is below
50% is 1AA. If it is above 50% of the circumferential area, it is AB, and so on. So this is the way we should describe after bronchoscopy or after estimation of the airway complication, the lesion. So we have a common way of understanding and describing the lesions. This is the previous strategy of classification, which was proposed by Hervé Dutot and colleagues a few years ago. And this is, I would say, more bronchoscopic-wise classification, because it has some parameters like macroscopic aspects. So the bronchoscopist can describe the macroscopic aspect on either it is scar tissue or protruding cartilage or inflammation, granulomas. It's more detailed. It's more eloquent in terms of bronchoscopic appearance, whether there's ischemia necrosis or not, the extent of the abnormalities, and then the diameter of the stenosis, the extent of the abnormalities of the stenosis again, and then the suture area and the presence of dehiscence. I would say that this classification way is more detailed and more bronchoscopic, more applicable to the morphology of the lesions, while the previous classification I showed, the international system classification, is more on the extent and on the general condition of the patient. So we might use both, but the final outcome is to have a common way of understanding and of describing the lesions. So ischemia. Ischemia is happening almost universally after transplantation, and it is thought like a normal situation post-operatively. So it is in a whole situation which starts from simple necrosis to dehiscence and stenosis. So it's the first lesion that we may see. The mucosal slough can extend from the bronchial anastomosis to the lobar or even to the segmental level. And there are cases that they fail to progress to frank, in cases that they fail to heal, so they progress to frank dehiscence, and we have to treat that. It is a continuum from normal healing to the catastrophic complications. And of course, we need to wash here to remove the necrotic membranes and allow the bronchus to heal. The presence of true dehiscence of the bronchial wall is somewhat rare and can be identified on surveillance bronchoscopy or suspected in patients with prolonged air leak in the ventilator or spontaneous pneumothorax or failure to wean or sepsis. And when significant dehiscence is there, either surgical or bronchoscopic intervention is needed. Surgical options include, of course, reanastomosis, flap bronchoplasty, or even retransplantation, while with a bronchoscope we can induce healing by including cyanocrylate, glue, growth factors, autologous platelet, and so on. So there are several techniques I will explain later on we can treat. But first of all, we have to, in the beginning, we have to clear very well this situation when it appears, so that the problem does not extend in more severe phase. This is one of the cases we have treated recently in Athens. This is a patient with anastomosis in the left main bronchus, and you can see here the first weeks, these pseudomembranes, necrotic mucosa, which is dropped in the lumen of the airway. We have to remove it by washings, by forceps, and very strong, very often also bronchial lavage. This is the second phase where granulomas may develop here, and you can see that there is also some trachomalacia, which is apparent here, and the stenosis of the airway is more severe. And here you see the necrotic wall after a few weeks, and this is a cartilage which has broken and has detached from the wall and enters in the lumen. So if this appears, there is no way to go back. You cannot treat medically or bronchoscopically this lesion, except if you put in a stent inside to hold the bronchial wall and regain patency of the airway. This is another case from our series. Again, you can see a fistula here, the dehiscence of the bronchial stump, and again, a stent placement.
So these fistulas are rare, but can occur either between the airway and the pleura, between the airway and the mediastinum, which is very important, and of course with the vasculature, which is dramatical and very often leads to death. Bronchomediastinal fistula have high mortality due to sepsis and can occur with or without dehiscence. They often occur in anastomosis or even anywhere else in the airway. If a single fistula is present, it's a small one, we can close it bronchoscopically with a sealant, or if it's larger, with a stent, like in that case, and of course antibiotics. If we have a bronchoarterial fistula, most often it is fatal. And in our experience, it happens especially when there is intense or aggressive fungal infection, like invasive aspergillosis. And in that case, the fistula between the bronchus and the artery becomes very severe. And sometimes the patient starts with a little bleeding, with a small episode of hemoptysis, and then after a few minutes or a few hours, or even you try with a bronchoscope to remove this little membrane of the fungal infection, then the whole artery comes in the bronchus, and the result is fatal. Stenosis. Despite the high prevalence of this complication, there are no randomized controlled trials, and there are no guidelines for managing post-transplant stenosis. There are various treatment approaches selected based on the appearance of the lesion and the location of the airway stenosis, as well as, of course, as on local availability and expertise. You can see here this one of a case of stenosis with a dilatation balloon stent placement. In that case, also, this is bronchial right upper, and you can also dilate this area. The etiology behind this is combined infection, inflammation, ischemia, or infiltration with inflammatory cells. Let me show you this little video here, which depicts a number of techniques we can use. You see here the case. This is a transplantation, and we have a stenosis and necrosis in the right main bronchus. This is the suture line. You can see the upper here, the upper bronchus, and this is bronchus intermedius. We have to remove the necrotic tissues and the filaments we have broken. The suture, you see, we use some scissors, electrocautery may be used, argon plasma for bleeding. And then you have this stenotic bronchus intermedius. We dilate with a balloon. It's very effective, the balloon dilatation, and can be repeated as many times as possible, as needed. And we can also remove with forceps the debris that are there, re-dilate with balloon, make some cryo to remove the necrotic membranes which occlude the airway. So we can also do some cryotherapy in the granulomas that are there in order to reach a good result, which is this one. You can compare this with the beginning. So the infections, almost universally patients are infected post-operation, either with bacterial pneumonia or with fungal infections, which is more dangerous, of course. We have to be very detailed in the antibiotic treatment we use. We take very often cultures of bronchial secretions in order to treat it with the effective regimen. We always fear the bronchial aspergillosis, so all the patients should take prophylaxis with antifungal regimens. And as for tracheal paralysis, I'm finishing. This is, I think, the last slide. You can see that very often we have malesic airways, either due to cartilage fractures or to inflammation, which causes loss of the strength of the cartilage, so loss of the holding of the patency of the airway, and the patient has a barking cough. We may have difficulty in ventilation. Spirometry, of course, is indicative. Medical management includes aggressive pulmonary hygiene and mucolytics and bronchial secretions. And of course, we may try with non-invasive positive ventilation, but sometimes stent placement may be needed. So to conclude, airway complications are a major source of post-lung transplant morbidity. The proposed grading system is meant to provide a unified system of assessment and description of changes in the airways.
and we have to use either systems. Improvements in donor and recipient selection, surgical techniques, and perioperative management have reduced the incidence of these complications. However, they're still important. And despite the advances we have made, we need a multidisciplinary team, including interventional bronchoscopies, many other specialists in ICU, and surgeons and ENTs and other specialists to manage these lesions with all these possibilities we have nowadays. There are many possibilities. We may use them either one by one or in combination regarding the lesion we have to treat. And I thank you with this. I farewell you with this picture which shows Saints Cosmas and Damianos with the transplantation of a black leg of an Ethiopian to the white body of another patient. And this is a Renaissance painting. Thank you very much for your attention. Thank you so much, Professor Stratakos, for your excellent and elegant presentation in these very interesting subjects. And I hope the next time to be with us physically. Thank you very much. Okay. There's any questions? Thank you, Professor Stratakos. Thank you. We now shift للسymposium pharmaceutical symposium. الوقت التشير بيرسون أستاذ دكتور أحمد محمد عبد الصادق، أستاذ دكتور أحمد يوسف، أستاذ دكتور إبراهيم دويدار، أستاذ دكتور إسماعيل عبد المنعم، أستاذ دكتور محمد صدي.